Bener Pak, aman Pak. Nggak, jangan percaya sama saya, aman. Lah, takut sama kumisnya. Eh, jangan lihat kumisnya tapi daya cengkramnya saya. Woi, woi, woi. Jatah gua nih. Selamat siang, Mas. Selamat siang, Bu. Bu, Aduh, kapal udaranya tutup ya. tutup, Bu. Padahal harus buru-buru loh saya. Kemana, Bu? Duh, mau jalan-jalan aja. Gua paling seneng kalau ceweknya yang rambutnya kuning-kuning kok. Hai. Preman lo. Hah? Eh, jangan melotot dong. Eh, mau kemana emang? Kenapa aku nanya-nanya? Bang, Hah? Bang, bau, Bang. Hei, hei. Untung lu ngomong di dalam kawat lu ya. Di luar kawat lu ngomong gua gibeng lu. Diam-diam urusan gua. Mau kemana nih? Semarang? Enggak. Mas, kalau ke Cirebon ini kira-kira berapa lama? Ke Cirebon kalau jalan kaki 3 bulan. Ini mau kemana ini? Kan kakinya kalau dari sini nyampe ke sana kira-kira jam berapa? Sekarang jam berapa? Sekarang baru jam ya 7:30. Oh. Ah, mau naik apa? Enggak, cuma mau nanya jam aja. Cakep susah Roman. Sini sini. Sini. Ada duit nggak? Segini aja yang banyak-banyak nih. Berapa nih? Temen gue di belakang lagi nanggung tuh. Nanggung apa? Hah? Nanggung apa? Nanggung beban deritaan. Sama, saya juga nanggung. Nanggung. Tadi kesini kecopetan. Kecopetan? Iya. Lu sebut nama gue 3 kali. Nama lu siapa? Nama gue Jack Patrick. Pokoknya terminal mana kalau lu sebut nama gue, lu kehilangan berapa duit dompet isinya? Hah? Ya, 10.000. 10.000 lu sebut gue 3 kali persis jadi 30.000. 3 kali lipat. 3 kali lipat. Sekarang lu mau kemana? Tuh ada loket ojek gendong. Oh, ojek gendong apa ini, Bang? Jadi kalau lu pengen naik mobil yang ke A C-nya bebas, pengen santai, pakai ini. Oh, kalau bebas banyak debunya dong. Enggak, soalnya hidung lu ditutup pakai kapas, mata lu pakai kapas, nah lu dipocongin. Aduh. Duduk, emang mau kemana sih sebetulnya, mau kemana? Semarang, Surabaya, Jogja? Mau keliling Indonesia. Wah. Saya calonya. Lo nggak pantas lo, nafsu lo lambat. Oh, ada calo di sini? Ada. Ah, tapi biasa calo nggak bener ya? Tapi calo koordinatornya gua. Kalau gua kata ijo, ijo. Merah, merah. Merah, merah. Soalnya dia buta warna. Jadi mau kemana? Ngomong aja sama dia nih. Enak kan naik apa dong ya? Yang enak sih ya, itu naik pesawat. Duduk, merem, sampai. Tapi pesawatnya tutup. Pesawat tutup. Naik bis. Duduk, Bis ya? merem, sampai. Bisnya ada T V-nya Persis. nggak? Hah? Ada T V-nya? Full. TV. Full TV. Full video. Full tank. Pokoknya begitu naik bis, duduk, merem, langsung. Plek, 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 plek. Sampai tujuan. Jurang. Pasti aman ya, Mas ya? Aman, Bu. Aman ya? Oh. Tujuannya mau kemana? Mau Ini sih ke- oh, tiketnya udah habis. Ada sama saya, Bu. Kalau 5.000 lebihin 5,5. Gua pengen jatah gua. Mau kemana sih naik bis? Enggak, pertama saya mau ke Sumba. Sulawesi. Enggak, Surabaya dulu. Surabaya. Terus nanti nyebrang, kita ke Lampung. Numpak kereta apa numpak sepur? Makanya. Pada baik sih. Sepur apa sih, Mas, sepur? Sepur kereta. Oh, sama dong. Ya, sama pada baik. Apa numpak bis? Hah? Numpak bis. Bis enak kah? Aduh, bingung nih. Ya kalau mau dicicipin ya nggak enak. Namanya bis, ya kalau bis mah aman dah. Kalau supirnya nggak ugal-ugalan sih aman. Oh gitu. Mas kan calo? Saya, Kalau jangan kasar gitu ah. Pelan-pelan ya. Broker saya. Kalau saya mau pergi terus minta teman boleh nggak? Minta teman. Saya siap menemani Anda. Premannya dapat dipercaya nggak nih? Wes, gile, pokoknya 5.000 bisa dipangku. Bukan, bukan. Ngabis-ngabisin makanan nggak? Enggak, dia Oh, mah. enggak. Dia nggak habisin makanan, sisa aja dihabisin oh dia. Enggak, maksudnya ini habis ya? Udah habis. Ada apa? Ada. Ojek dong. Mana, Pak? Tuh kampung rambutan. Kamu rambutan berapa? Berapa nih? 5.000 dah. 2,5 dah. Ya banyak tanjakan, Bang. Tanjakan gua turun. Ya udah dah. Lu pas tanjakan turun ya. Iya, gua turun dah ya. Udah. Cepet. Gua yang ngelayanin nih. Loh, yang ngojekin dia? Ini ojek ojek. gendong. Aduh, nggak mampu amat deh. Waduh, itu kalau sampai pasar sana berapa tuh, Bang? Enggak, kalau di sini aman kok. Kalau ojek motor harus ada penertiban, kalau ojek gendong nggak ada. Iya nggak, kalau ojek gendong dari sini sampai pasar berapa? Pasar mana dulu? Ya, pasar di ujung itu. Lo kalau sini pasar situ 7.000. Mahal amat, orang deket doang. Soalnya ngelompatin gotnya kan. Gotnya dalam-dalam. Lompatnya sendiri-sendiri aja tuh, Ra. Enggak, kemarin ada yang kecelakaan ya, Pak ya. Iya. Emang lu tahu? Jangan main-mainin gua dah. Dia ke Surabaya ya. Naik kereta. Boleh deh. Naik kereta Surabaya 35. 35, 5.000 gua tuh. 5.000 Nggak, gua. nggak ada ini, diskon. Diskon 10%. Ini 10%. Dapat bantal, dapat kasur sama rak piring. Emang gua mau cuci piring di situ? Nggak kali gitu langsung mau pindah rumah. Duduk aja, yuk, duduk aja ngobrol. Gembel-gembel pada ke sono dong. Ya dong. Wah, boleh tidur Mas di sini. Hah? Boleh tidur. Sebetulnya nggak boleh, kebetulan dia ngantuk ya boleh aja. Emang tinggalnya di mana? Hah? Yang sopan dong. Lu jangan. Emang lu adek gua sama lu sama gua macem-macem. Tinggalnya di mana? Di Kebayoran Lama, daerah. Oh. Ini dari tadi saya liatin terus sampean ngeledek-ngeledek cewek. Iya nih, Mas. Saudara tahu di sini adalah terminal Lamantaya. Iya. Wah, kayak ponakan yang pangku. Aja lu. Saya Nek di aling-aling taya. Tak. Saudara tahu ndak saya ngomong apa? Saudara harus paham kalau saya bicara apa-apa, saudara harus tahu. Aduh, baru belajar baca dia, baru belajar baca. Sampean dari tadi saya liatin orang mau beli di aling-alingin. Ndak baik, taya. Iya. Begini aja deh. Iya. Sorry ya, gua nggak begitu paham tentang seragam ya. Jadi kalau bisa, lu sama gua aja ntar perginya kemana ya? Aman sama gua. Bener Pak, aman Pak. Ndak, jangan percaya sama saya aman. Wah, takut sama kumisnya. Jangan lihat kumisnya tapi daya tengkramnya saya. Kalau kumis ini kan tanda kejantanan. Tanya, tanya. Tak. Coba saudara kalau ngomong sama saya sopan. Saya ndak suka kalau ngelihat saudara ndak sopan ngomong sama saya. Bisa turun. Tanya. Tak. Kalau saya bilang tayut, tayut. Tayeu. Hah, gitu. Tayeu kumaha bade ka mana? Ah, saya ndak. Saya minta begini. Coba ini gembel-gembel dari tadi saya lihat pemandangan ndak baik. Tayeu. Iya. Saudara itu ngomong jangan iya gitu kayak anak ayam kecekek. Kek. Saudara gini, saya bilang ya, ini minta keamanan dari perhatian saudara-saudara semua. Yang gembel-gembel ini jangan menghilangkan pemandangan yang sudah bagus. Ini terminal sudah bagus, ya. Terus nggak punya rumah. Nggak punya rumah, sama saya nggak punya rumah, tapi nggak tidur sini, tapi tidur di WC saya. Tapi nggak kelihatan orang. Bau WC dari tadi ya. Betul. Tapi jangan dilihat baunya, tapi daya cengkramnya. Taya. Au. Tayo, tayo. Ya, sekarang gini. Saudara jangan tidur di sini, saya nggak suka. Kamu kalau dagang jangan jadi calo. Dagang, dagang. Dagang is dagang. Calo is calo. Calo nggak baik. Ya. Ya. Nah, jadi dagang-dagang saja. Itu kalau jadi satpam, satpam aja jangan marahin orang dong. Saya memang gitu. Awas kumisnya jatuh. Awas. Tugas saya memang gitu. Keamanan di mana-mana harus tegas. Iya. Biar orang nyanyi dangdut, tapi kalau saya lagi tugas tetap saja wibawanya kelihatan. Teh, yuk. Iya. Enak. Iya kan? Ya, saya melihat. Iya. Iya. Sudah. Sampean jangan ngeledek saya. Mas, tak keamanan di omel-omelin gitu tak iya. Iya. Sudah. Nggak baik Ya, ya. kita juga dagang kalau harus ampo mempunyai rasa aman dong. Kalau banyak preman ini ya kita nggak aman dong. Iya, ini kan Jangan nyala-nyalain gua, lu nyala. Emang lu kompor gua nyalain. Udah, sekarang gini, saya pokoknya jadi keamanan memang harus dibawa. Tadinya saya nggak mau jadi satpam. Tadinya saya mau bikin proposal, bikin mobil nasional tadinya saya. Oh. Iya. Sekarang saudara, Ah, gaya lo. Ikut saya. Sampean. Gua ngapain diajak? Gua bukannya maling, Jack. Pak, dia nanti nemenin saya, Pak. Nggak bisa. Ini preman, ikut saya. Ini juga gembel, ikut saya gembel. Mana, Pak? Dia udah jatuh cinta sama gua, Roman. Woi, diajak ke tur. Boro-boro tur ini merusak keamanan. Ikut Pak, saya. Pak, itu Iya. juga calo, Pak. Ini calo. Ikut saya. Saya dagang. Dagang apa dari tadi? Ini bilang calo tadi. Perangkap, perangkap. Dagang, weh. Itu satu, Pak, itu ambil. Ah, biarin dia di sini, emang celengan semar kalau dia. Saya kemana, Pak? Ikut. Ini juga mengulangin. Kamu ikut. Ngapain ikut? Orang nungguin bis saya belum datang. Oh, bis. Ini sopir. Oh, sopir. Loh, saya enggak tahu kirain.